Nehder zgelli, a Maǧid, bac ad aɣ-id-tqeddmeḍ akkit tarbaɛt akini, Napsa Stars akini, amek i tt-tettwaliḍ? Amek i tt-tettwaliḍ? Ini-aɣ-id akkit les données i tesɛiḍ. Ba, tarbaɛt-agi, a Dda Muḥend Saɛid, Napsa Star, donc, akken i wen-d-nniɣ, ḥawcet akk akka isallen ǧiha u ǧiha akk, yeɛni, des scènes bien confirmées et tout ça. Oui. Alors, attan toujours deg umḍiq wis 15, tesɛa 11 n tenqiḍin, anda turar 18 n temliliyin, yeɛni tesɛa tlata temliliyin n retard, axaṭer leɛben 21e journée i leɛben, et donc leɛben kan 18, ça fait ça trois matchs de retard. Classé toujours 15e place. Après, iswiyen akk i s-d-wwin pendant 18 akken les matchs, wwin-as-d 21 n yiswiyen, yeɛni ayen i d-yeǧǧan belli la défense-ines ur teǧhid ara mliḥ mliḥ. Oui, oui. Voilà, en plus aussi, llan tlata les joueurs, tlata imyuraren n terbaɛt-agi, anda i sɛan les cartons jaunes i temlilit akken leɛben gar-asen nutni d l'RS Berkane di Lmerruk. Et donc, tura ma neṭṭef leḥsab-agi, tlata-agi les joueurs i tesɛa, yernu aussi des joueurs leɛben titulaires, yella yiwen umḥaddi, llan sin les milieux de terrain. Oui. Et donc, JSK quand même, c'est xaṭer tura imyuraren-agi yella bac xas mḥadra, axaṭer lukan ccḍen kan ciṭ daɣen, ad d-awin carton rouge neɣ acu, ad ffɣen. Et donc, c'est une occasion pour la JSK, yeɛni, anda i ilaq, ça veut dire, neḍmeɛ, yeɛni, ad d-tawi 3 points, axaṭer mačči d ayen yellan d lmuḥal. Ayen yeɛnan le climat, la météo, ad tili, ad ilint 26 tusniwin, yeɛni lḥal yelha mliḥ mliḥ. Oui. Et l'humidité ad taweḍ à 74%. Ma d agla d aḍu ad ikkat 16 kilomètres à l'heure. Voilà. Et donc, ayen yeɛnan le climat, c'est-à-dire, yelha-yasen mliḥ mliḥ, yezmer yeɛni ad d-rebḥen. Mais acu sɛan, sɛan yiwen akken umenṭag, iwɛer mliḥ, ilaq winna, ilaq azekka, ilaq ad cidden. Wagi umi qqaren Emmanuel Mayuka. Wagi yurar setta temliliyin de la Coupe de la CAF-agi, anda yessaweḍ ad d-yawi rebɛa yiswiyen ar tikkelt. Oui. Xas akka meqqer di leɛmer-is, sɛa 30 di leɛmer-is, mais quand même, c'est iwɛer mliḥ, donc wagi ilaq ad t-ɛassen. Llan aussi daɣen sin imilieux de terrain daɣen iweɛren daɣen, anda yella gar-asen yiwen umi qqaren Dani Salviaw, yella sebɛa les matchs, imarka-d sin yiswiyen. Anda yella aussi Daniel Adoku kif kif, yella Jacob Nogolbi daɣen kif kif. Wagi dagi, yeɛni, d imyuraren iweɛren, ilaq ad ten-cadden, yeɛni, vraiment, akken yenna Rebbi d lḥeqq. Voilà. Ilaq une surveillance, ad nerr a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Ilaq une surveillance particulière. Exactement. Surtout nna d-rebɛa-agi imyuraren, surtout l'attaquant-agi, Emmanuel Mayuka-agi, wagi iwɛer. Wagi ilaq, yeɛni, ilaq ad cidden mliḥ mliḥ. Oui. Après, annar, yeɛni, d annar lɛali. Oui. Amek akka d-tenniḍ, d annar umi qqaren Aero Stadium. Oui. Yettawi 60 000 imferǧen. Oui. D annar yettwafteḥ kan, yeɛni, melmi kan, di 2014 i yettwafteḥ. Et donc, nekk walaɣ les images, c'est que kullec, yeɛni, wacu ad d-tiniḍ, ama d lḥala, la pelouse et tout ça. Yecbeḥ, yeɛni, yecbeḥ mliḥ. Nwala akka, nettwali l'image akka tura, yecbeḥ mliḥ, effectivement. Yecbeḥ mliḥ mliḥ, nniɣ-ak, melmi kan i yefteḥ, yefteḥ en 2014 i yefteḥ. Commencent bnan en 2011, en 2014, sawḍen fetḥen. Et sinon après, d win akk yettṛasubin dinna Lusaka, et là, voilà, après, bien sûr, bdant, lweqt i tebdan en 2013, en 2011, 3 snin. Et commence à en 2011, en 2014, yesli. Amer ad aɣ-id-inin anwa i t-yebnan, ad aɣ-t-id-awin ar dakini, ar waki n Buxalfa. Lazem, la, Dda Muḥend Saɛid, d ama xaṭi. Ar ẓriɣ même acḥal n yedrimen i sen-yečča stade-nni mi s-yečča. Fkan-d les détails. Acḥal i sen-yečča, melmi commence le projet, melmi yeslek. Il commence en 2011, en 2014, yewjed stade. Awa, ilaq ad as-nini ad ceyyɛen ccarika-nni ad d-truḥ ad tebnu wakini n dakini. Voilà. Larek, bah oui, dakkini, c'est rapide, hein, 3 ans kan, c'est le chien, yerna twalaḍ, neɣ twalaḍ les photos, yecbeḥ, yeɛni, vraiment, c'est, bah oui. Yecbeḥ mliḥ, mliḥ, yeɛni, rien à dire, hein. Ah oui, bien sûr. La, kuni, malheureusement, wagi d Tizi Uzzu ad islik, la request yeɛni, wagi d Tizi Uzzu, quand même, mais bon. Mais c'est comme ça, inchallah, ad yuɣal ad islik. Akka tenniḍ, la, normalement, ad d-awin 3 points. Franchement, parce que rrbeḥ-agi, c'est vrai que ǧǧiɣ-t, neɣ ça kan juste les joueurs-agi i d-tefka, rebɛa-agi d wigi yellan, yeɛni, c'est des joueurs yelɛaben titulaires, hein. Wigi, yeɛni, parce que wigi yelɛaben tout le temps, hein, l'équipe. Oui, oui. Donc, les joueurs, quand même, sans les cartons jaunes, c'est un avantage pour la JSK quand même. Oui, oui. Inchallah, neḍmeɛ, yeɛni, ad d-awin 3 points, ad sferḥen, voilà, tigi, d wigi d ass-nni Saɛd, Muḥend Saɛd, ayen yernan tarbaɛt-agi, voilà. Eh ben, tanemmirt tameqqrant a Maǧid, merci imi d-teqqimeḍ yid-neɣ. Ṣaḥa i keččini. Oui, ayen ad tafeḍ teɛyiḍ ass-akini, ad truḥeḍ ad terwiḥeḍ, teqqimeḍ yid-neɣ, maɛlic. Allah, Allah, Allah. Ala, ya xir, bagi ṣṣbeḥ d axeddim, yernu daɣen azekka, daɣen akka, ɣef 5 ṣṣbeḥ daɣen, kif kif. Oui, oui. Meɛna, ur ẓriɣ, hati, ur testafu ara ma sellek l'émission-agi-inek. Une fois que sellek l'émission-agi-inek, wallah, iman-i après, ruḥ ad testafu, y a pas de souci. Ah oui, obligé de voir ça. Eh ben, tanemmirt-ik, ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt-ik a Maǧid. Aya. Tanemmirt tameqqrant, ad k-iɛin Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa i keččini, bxir ɛla xir, a Dda Muḥend Saɛid, akka ihi, azekka ncallah. Azekka ncallah. Aya. Bxir ɛla xir. Tanemmirt a Maǧid. Tanemmirt. Aya. Ɛla xir. Merci Maǧid, i d-yefkan, yefka-awen-id un point de situation akkit, yefka-aɣ-id un point de situation akkit ɣef terbaɛt akini n Absa Star.